Inggih, baosang ring kawéntenan Resi Sentana, mapitaken ring guru rékanipun. Inggih, Bapa. Yan amunika kawéntenané, indayang cingakin titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring Bapa. Menawi ring dija magenah saking riin kawéntenan Bapa. Rasa mider lampah lakun titiang ngejut urip kahanan Bapané Bapa. Tan pajeng buka dados panggihin titiang kahanan kawéntenan Wantah ring genah kacunduk titiang wénten pianak, wénten cucu, wantah nyantos sapangrauh bapa. Nah, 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 cening, cening, pianak cucu. Preti sentanan bapané ané suba sida ketemu, yata kacunduk jani ada di samping bapané. Réning ni pajalan mautama cening. Ada marupa sarana sing jaga lén pamerasaning apang sida nerima pianak. Wiréh ni marupa yadnya. Yadiastun yén bedik. Nah, satmaka. Pang ada pinaka catung bapa, pang majalan masih upacara yadnya. Sakéwala pangidihan bapané, apang madasar ban sredaning manah, lascarya, kaheningan, susilaning angon pangajeng di pakenehan cening pada makejang. Majeng ring krama Banjar Kaler Kawi Désa Depok. Titiang nunas, mangda mrika ring ajeng Pura Margapati nunas ing pamedula. Pang sing uliané nganep pajalan bapa melah nongos I Déwa ajak kejang ini jumah. désa ané rahayu. Pang sengin ulian ni cening. Nganak pajalan bapa. Tujon pajalan bapa tuah. Nangun yasa gedé. Ngayasang ukudan ring pada wajah titiang. Inggih ring kawéntenan. Kanti asapunika wénten reramané pun mabesen ring pianak.